Another episode mga katoto. So ayan, nandito tayo ngayon sa Rizal. And susubukan nating makapasok ng Manukan. We are planning to have lunch in B&K together with Team Spyder Philippines and Spyder Squad PH. All available motovloggers of Spyder Squad PH. Ayan, kasama natin si Fake Moto. Sa likod, sina Ridezilla, Dave Motovlog, Dambo Motovlog. Sino pa ba mga sumama? Hindi ko na maalala. Chill lang kami. Photoshoot. Chill mode lang kami. Hindi kami mga pro to do the banking. Shout out sa dalawang bikers na malalakas ang tuhod. Mamaya, clear ba yung pasalubong? Wag sana mag-overshoot dito ha. Ngayon na lang ulit ako nakaakyat ng Shera. Ang sharap. Fake Moto is taking the inner lane. Ayan, kasi meron kotse sa harap. At ang balak talaga namin is mag-lunch dito sa taas. Para might as well na mag-enjoy sa mga cornering. Ang ganda ng view dito. Maaliwalas, mapuno. Kasi yung aking nagbabibrate. Kumalas na kasi yung plastic fairings ng aking headlight. Sarap po. Ganda ng view. Ipil to the max. Sakit lang pa ako. Wag ka susunod. Yan, shoutout sa'yo Paps, Spyder user din, Vortex. Sige Paps, hatang mo na. Yeah boy. Ang ganda oh, lalaki ng bato oh. Hoy, yung maribela mo. Wala na tuloy yung mga kasama ko.
night banking. I miss this Shera. Ano? Dito natin ma-apply yung pre-practice natin for motorcycle handling. Ayan, shoutout sa tropa Team Spyder. Uy, nagpipiknik sila ate. Yeah. Kahit ang yaman nila mga paps, no? Di ba? Ito, mga may kotse, pero mas gusto nila kumain dito sa bundok. Kahit na maganda yung kanilang mga table, dining table, iba pa rin yung ambience ng nature. Iba yung hangin ng electric fan, ceiling fan sa hangin ng nature. Diba? Tama yan sir, chill ride lang kapag ka may back ride. At enjoy the view. Talo-talo na tulad natin na hindi naman tayo praktisado sa mga cornering. Mag-ingat na lang. Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do we say goodbye? Refuse to question why. I decide to say I'm sorry, so lie, pretend that you're okay, swear that you will stay, keep trying for one day. I'm sick of all these lies. Nagbebenta na rin ng mga halaman dito. Mauna ka sa akin dito, Paps. Sige nga, una ka na. Ingat. Too many things to criticize, so I leave it all behind. Wanna live a life. Mura kaya yung mga prutas dito. Ay, masarap ng mga prutas, oh. Life kept spinning at my feet and it forced me down a dead-end street when all I had went up few in minutes later. Balik kami, mga katata. May checkpoint. Ayan, recording naman, no? Karat sa'yo, ate. To say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. Whoa, whoa. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize, so I leave it all behind. Don't wanna live a lie. Ahaha! Gutom na kami! Balik kami! May checkpoint! Shower out, shower out. Ay, baka dito na yung kainan. Tumigil kayo. Buti narinig yung sinabi ko, ha.
Dumiretso. Ha? Saan makakain? May kainan ba dyan? Wala naman yata kainan dyan eh. May kainan ba doon? Delikado dyan.